Çadır kasabasında 100-dän zeedä çok katlı ev var. Düzmäk işlerini onnarda yapmaa deyni primariya verer para yardımını. Finansların sayısı belli olêr ondan, kaç katlı ev. Finansları kableder yaşayannarın asoţiaţiyası. Biz kablederik bir положение, ani açan var asoţiaţiya o erdä, yapêrlar smeta, yazêrlar bir primariyanın adına bir заявление, biz bakêrız o smetalara, bakêrız, ani olsunnar dooru. Sora vereriz, bu yıl уже altı zayavka bizdä vardı, biz 25-är bin уже verdik asoţiaţiyalara, onnar kabledeceklär öbür aftaya bu paraları уже. O biz isteeriz, ani hep barabar bu insan, kim yaşêêr bu çok katlı evlerdä, düzmää o evleri, tutmaa deyni, var evlär eski, var neysä maazlarda akêr suyu, kanalizaţion tarafından var örtüsü akêr. Yakın 20 asoţiaţiya şindän sora var Çadır kasabasında. Onnar 3 yılın süresindä para yardımını kablederlär. İnsannar da lääzım düzmäk işlerinä verilän finansların 10 proţenti toplasınnar. Barabar sanêrım bu projelär gider, biz gördük, ani olêr çok fayda. Çok evlerdä bölä projelär gözäl oldu barabar bizim hem insannan. Sanêrım ileri dooru biz projelär hep olacek bizdä bücettä dä, barabar insannan, onnan o evlerini, hem bizim evlerini barabar tutalım, ani olsun çok ii, orada çok gözäl insana yaşamaa. Bu yıl ilk altı asoţiaţiya şindän sora kablettilär finans yardımını Çadır kasabasının primariyasından. Tatyana Stavilova, Valentina Varban, Leonid Arfanos, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.